Agiah den ulah dari lua, suka kah? Kayak no. Weh, keju. Nah, putih saya. Eh, lai maneh kah? Nah, datang. Nah, jalan. Halo. Ah, di ma adiak kini? Oh, di Brazil. Manga situ? Bilo pulang? Oh, bisuak. Hah? Kandak durian? Durian di kampuang kini lai, ha, beko bang usahoan mancarinyo gah. Ha, bilo barangkek dari situ? Bisuak. Bao bang oleh-oleh deh. Bao bang kecemuh jo karipek pitalah jadinyo. Kalau ado di Brazil lah. Ha, yo, yo, yo. Ha, waalaikumsalam. Ko manga paja Wido siko kah? Salah bang telepon. Lai manelpon juo kah? Ah, tak aman juo. Payak yang ni. Banih capek lah gadang. Ko sawah tu nak bagiliang lah ngah. Ari musim paujan. Apo pupuak eh? Caliak pe lu. Pupuak jawi kecek ni urang ah. Hah, mangalah nolo situ dah. Jo banih mangecek lah, nak lagi ilok pajo. Woi, lah lamo lah, lah. Sobok ah. Lai ado durian kah? Lai kah? Tapi uni lah ya. Ndak banyak nyo ambek tu urang. Durian ah, kini. Lai ndak durian jauah, durian ah, durian Balando. Ko durian nan baduri-duri nah, nan Iyo lah, kuniang nah. Baduri-duri, iyo lah kuniang tu. Ko ka bali lah den kah? Ih, lai ndak dah. Ko yo, ma batang agak ciek kah? Ko banih ko kah, ma ndak durian ko, manga siko duduak. Jadi caliak banih tu tadi. Wah, apak di ma batang durian siko? Kang tu ha, lai dakek siko. Ha, ko yo lah caliak den, nak durian lah lamo nak kan durian mah. Adeh lah. Ma tang durian lah. Parak den canduang den, ado tang durian. Ko tang durian banciak ah, sarabok-sarabok. Woi, main labek tang durian. Ndak durian ni, wah. Warna merah maron. Ai, ko pisang ndak ado merah. Ko strawberry cek urang. Cari tempat lain, tanyo urang lai ko durian. Cari lah. Ma buah durian kah? Gajak tangah ari patang ni lai duo ikua dapek nyo. Ikua dapek duo buah rancak dipanjak kecek lai. Rancak lah, rancak dia. Karanggu mah. Eh, tang pinang tu, parak nyaliak tang. Eh, tu durian. Tu pasti lah, tu tang durian tu durian urang. Di uni tu siko, kok jatuah ka parak awak, awak ambiak. Bek jatuah ka tanah awak. Ayo. Di uni tu siko. Ni mah durian agak tadi muni lah tu jatuah. Cek urang doa anak yang soleh tu terkabul. Doa tu. Amin. Wah, ado durian jatuah. Hah? Ko parak urang deh raso ah, tapi jatuah ka tanah den. Ah, tahu mah. Ko durian nan ucak tadi nak. Lari. Woi, jan lari. Ko durian nan ucak tadi nah. Durian ma lah tu ka parak den jatuahnyo. Durian den sinan itu, siko tadi nah. Durian, durian sa? Durian den. Ndak sayua, tapi jatuah ka parak den, ka tanah den. Hanyo goloh ciek. Itulah rasaki den, tanyolah ka urang. Bukan kantua KPU, eh, kantua KPU, kantua pangadilan, manang awak, ambek di parak awak jatuah. Manang lah awak, eh, ndak awak. Ndak ado ko di antara awak, ndak namuah lah dah. Ko jatuah ka parak awak. Ah, uda-uda cakak-cakak kah. Ah, nan ko lah ni pacakak. Nah, bacaliak lu. Iyo, ni awak, ah. Dah, dah, dah. Namuah lah, dah, itu lah. Eh, dah, dah, manga caliak kah? Ko adiak durian jatuah ka parak uda. Nyo tanyo durian inyo. Ndak salah dah. Durian den, ucak tu dah. Yo, yo, ah, nan bana nyo ada. Yo. Caliak durian lu. Bek bacakak uda, payah lah uda nyo. Awak tu lah tu dah. Apa lu? Dah, apo dah? Ada yo ngap. Sudah. Tu cakak lu ramai selesai. Eh, namuah maluak dipadusi ni ngah. Kan itu lah uda nan bodoh. Ndak namuah. Pi paniang tu sabab inyo tadi. Iyo. Nyo apo nak ngah? Apo suruh keren? Hipnotis, ha? Hipnotis. Oh, hipnotis. Ha, iyo nyo hipnotis ngah. Pak cari, pak cari lah. Iyo nak. Ni urang ni lagi siko. Arah urang jalan tadi. Ndak tabayang duo se wajah deh. Adiak mancari kini, unda mancari minyak deh. Ah, deh. Lah, kok barasil ko wak jua, wak bagi duo. Iyo. Pado basyarat lah. Bali rokok ko lah. Eh, di mano uda ni lah gigik-gigik deh naik ha. Durian mintak ciek. Tapi lai ko lah dapek lah. Kadang no lo, kadang uda stik ah. Eh, alah. Maaf, ko nolo deh. Eh, nolo, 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 kamari, kamari. Tapi ka bagi den durian tu deh. Bulah kamari nan ciek lah. Eh. Tapi lah bajanji magiah den tadi. Iyo mah duduak kan siko yo tadi. Mah tolong den cari durian kini ni dah. Kan ciek lah peknyo. Eh, agiah pi wak janji tadi. Baa lamo nah lah. Yo, dah maunik ko dek lo. Yo lai baunik lai nak durian urang nan jatuah ko balarian dek den ayo kan ko bagi-agiah kan. Ndak lah, ko den unik ni kan. Lai sabana galak-galak mah. Sabana yo ko mah, serius mah durian galak ko. Lah. Lah, apa lai lah. Baa kok lagi anak ke tunggu den gigik nah, den rangik. Iyo, dah gigik den rangik emang ko pek lai. Kok tunggu cak lai tak jatuah dah, cak lai kan dapek den duo dah. Ko ciek, aku lai sabana durian jatuah lah, durian urang bacilok ah. Tak ado den cilok-cilok urang dah, pandai nyo den mancilok durian urang. Dapek lah, pek dah. Nah, sana kah? Iyo lah, eh. Alah, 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 kok iyo. Den mambawa. Eh, iyo, iyo, iyo. Bagi ka den. Alah. Tapi pas sudah den bagagah nyo ambiak-ambiak eh, lah, lah. Duduak siko lu. Eh, capek tu lah, eh, lah, panak lah. Tapi ni gigi den rangik. Baranti lah, baranti lah. Eh, capek lah. Eh, den panak ah. Jak tadi den nunggu-nunggu lai. Lupo lah, pai pulang lah, tu nangis ya. Den gigi den rangik, tunggu lah, tunggu lah. Deh. Eh, ko apo yang susah lah, den gigi den rangik. Woi, woi. Tu durian tadi caliak situ ya. Woi! Durian ni. Udah dah. Woi, tu durian den, ha. Bapak lari nolo deh, ha? Eh, sadang, cek. Ko durian den, wah. Eh, ko awak nyo gila kawan awak tadi mah. Kawan kan cilok deh nah. Eh, ceknyo ndak ado nan cilok nyo agiah awak tadi mah, ndak ado lai deh. Ko awak nyo agiah, ko awak baliak lai tadi mah. Ha, iyolah. Mangalah demi wanita. Ha, iyo, baliak lah, baliak lah. Eh, mah, cengkok deh, ceknyo mancari urang durian ni, tapi ndak sobok-sobok. Durian ciek deh, biaso durian rancak. Aku nyo agiah lah kurang awak yo, samo bodoh tadi. Ha, di Unin siko palintah jalan. Tong ado nyo jalan kamari. Doa anak yang soleh dicubo liak. Doa lu. Woi. Ai, ko adiak nan maambiak malia durian tadi. Eh, tapi udah geng kawan. Nak namo baik hipnotis udah. Eh, nak ado hipnotis udah, udah. Ko badukun, eh. Baik hipnotis udah. Nak ado kama durian tadi. Eh, nyo ambiak dek kawan ni lah. Bagian ka urang, pi. Tak ado bagian ka urang, dah kawan tu mintak ka awak. Iyo. Nyo bagilah ka urang sudah, bahipnotis sudah. Nyo hipnotis lah dek urang di muang ah. Dolah. Atu nan samo malang awak muang ah. Malang ah. Atu nan dobol malang, muang batigo awak malang. Lah, cari, cari nan lai, lai. Lah, pulang lai, bisuak nan tu jatuah dah nak. Lah, pulang lai. Oh, kaki sakik dah. Imbau gendong di abang tadi deh, di abang jago deh. Pipih calon mantu tadi deh, ngah. Deh, gendong di abang deh. Bang dah rumah-rumah di dah doa. Bang lah yang makan di ciliang, sampai cakau ciliang bang deh, ngah. Tu dah suruh gendong lah, awak. Tadi tu. Lah, pulang lah, lah. Jan lah bang ditinggaan parak ah. Tajirek dah. Lah, lah, pulang lai. Bisuak-bisuak cari dia lai. Lah, pulang, pulang lai. Alhamdulillah, dapek den durian ciek. Ayo, den durian ka mano? Den pulang lai, urang lah azan lah. Pulang lai. Aduh, assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum, dunsanak. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Sia yang subscribe, jadi durian ciek. Saksikan terus video kami di channel Lurah Nan Tigo Kreatif. Sayang, Mas. Nai duri. Salam. Baniah, baniah, capek lah gadang. Baniah. Itu maksudnya. Iya, mulai. Alah lah dah. Kau mangapa paja siko kah dah? Paja aja, paja, paja aja, paja tu banyak ah. Nak kau. Nah, nah, doa je dah. Lah.